Nos habri nos Dia Nacional aki na mes den Bochincha. Bueno, ya caba Shine Music a habri anochi tremendisimo cu happy hour all night, ambiente. Ya Dolce ta on stage, anos ta next. Dolce ta cera anochi, nan di cu mi bas. Kere mi, bo ta wak aki nos ta haci ora nos cera e anochi aki. Nos ta cu e lugar y cera riba bolter dale abao, asina ke men. Esey nos a costumbrá caba cu bo ta bolter unda cu bo bay den ambiente formal. Nos tambe sigur ta bay haci un, nos ta bay duna Aruba lo mihor, pasobra ta dia pa celebra, un fin di siman pa goza Aruba riba. Esey nos a pone e nomber tambe, Aruba riba, ta nos dia, ke men let's enjoy. Contame un tiki di e proyectonan next coming up cu ta bini parti Jerino Bass y Delicious. Bueno, pa loke ta Jerino Bass and Friends tin proyecto hopi sende e aña aki pendiente, nan ta bay cuminsa, nan ta bay cuminsa sali un tras di otro. DLS tambe tin su su planesnan ke men e aña aki Aruba ta bay tende hopi pa loke ta DLS y tambe Jerino Bass and Friends. Nos ta bay combina nan hunto y sigur e fiestanan tambe, algun fiesta ya caba den bullpen, un tras di otro nan ta bay bin tambe, cosnan bon pa Aruba goza, disfruta diferente genero, diferente banda, artista, complace tur, tur e gustonan. Nos ta bay purba di haci esaki tambe den evento, anto naturalmente mi tin gradici Romar Trading sigur pa loke ta Amstel Bright, Heineken Silver, Heineken, Olpar cu a para nos tras. Sigur tras di e ideanan ku nos a trese pa ku e aña aki ku nos ke nos ke trese pa e públiko ku ta gusta sali baila disfrutá gosa di bon fiesta bon bar anto na para nos tras anto esaki ta djis e komienso. Juist esei ta e kaso bèrdat pa kasualidat DLS ya kaba a graba e next song ku ta bai sali ta esun di Shanti dus e next song ku ta na kaminda ta di Shanti pa loke ta Jerino Bass and Friends e proyekto. Tambe ta kushinando ei ku tambe ta bai bini dus bo ta bai ripará bo ta bai ripará ta manera la ke asina. Mi por a ripará ku awoki bo ta split den diferente vershon si. Ban pone asina nos tin ku duna e públiko loke nan ke awendia na Aruba no tin tantu lugá ku bo por pone ful un orkesta toka anto pero tòg bo sa nan ke e taste di e DLS. Anto nos a bai ke Jerino Bass and Friends na un taste di e DLS toch wel, pero ku un estilo diferente tambe ke men. Ok, un tips extra ku bo no a bisa pa tur bo bonan di kla. Marke, 1 juni, prome di juni djasabra, riba un djasabra ta kai, prome di juni, marke den bo agenda, save the date, sa bo djawo. Ta bai di go, ta bai di go, ta bai di go.